Oke, adlan saputra kunde. Nini bere ang may pusawa kani busaro kumbu kam laika kungai ano tingo buya buya tu buya buya sauro kani sapu tawas la andu sanyo kan andu sabo dol jakta. Jotona lamsogo The Secret of Life kobor YouTube channel tini haino hait nong nibogai tekesa keter update video tuwi feka tom update video hinke tini norokani of video ni title te thumbnail no goi kahpin sawiman kana ang tini bo topic aba bo kogno sana naitong tabuk ni dino sabada hamjaya tong jotona hamjak layo tai nijini hamjama borok bana kaijago hayadeba Feba hamjama jaga kicha micha risi tongnai no abo chung jotona kamke seman no display je borok ni eba display je photo nugoi tongmani a borok ni mungkha salka tipura para engke udaipur hino sinijako tabuk hinke kubung lukono wan chugoi tongkhana je display je photo nugoi tongmani salka tipura bottom khlaikai hinai apani bagoi no video polenche paithak jila naituni norok joto kamke buji mane je salka tipura Udaipur para bottom khlaike abo kubong lukono saimanani bagoi display je burini photo eba je khoroksa burini photo nugoi tongmani a burini mungkha a Tripura para hinki khwai hini sini jago tai aboni side je chelani photo nugoi tongmani a chelani mungkha S Deborma para hinki khwai tabuk hinki kubong lukono wanchogoi tongana je oro a Tripura S Deborma tai salka Tripura boborok khorok tam tomo connection eba tomo link tong hinoi aponi bagoi video kaham ke nok naidi kaham ke bujimana bagoi oro je tongmani burui a debor matai bini hamjama chala s debor ma borok khorong ne hamjak lemani prai arai bosor complete khlaika aunro kobina kanaka borok khorong ne hamjak mani eba hamjak le tongmani borok arai bosor complete khlaika pheba hamjama jaga jotono warayo tai burayo chung jotono kaham ke semano aunro kobina kanaka hamjama jaga jotono warai nai pheba laitang salo hinki JS Deborma bini hamjama burui a Tripura bai kicha micha walaima bagoi bini hamjama burui mane ke a Deborma alga chela bai kicha micha kok se phunuka aunro kubna khanaka je a Deborma burui bobin hamjama chalano jori rena bagoi alga chela bai kok se phunuka abo bo chalainki a chalanga salka Tripura শুধু আসুক সিমিয়া যে পুরো বুড়ি bai chala bonnai ke je a Tripura bai S Deborma bor khorone bo jepur jorao burai rayo apuro bo obini hamjama chala je S Deborma para khwai bo apuro buriro bai kite micha jori na bagoi manki bini hamjama burino jori na bagoi mahiki buriro bai kokse phono burui jepuro bini hamjama chala S Deborma bai jepuro hamlayo apuro hinki o burui jori puro je chala bai kok sao manki salka Tripura bai kok samani o kok samai borok 15 din kok sapo manki 2 sapta kok salaikya Feba 2 sapta kok samani yakulo laitangnai September masni 1 tarigo aunlo kubina kanaka laitangnai September masni 1 tarigo je salka Tripura tai ar Tripura borok khorongni hamjagle tongmani break up ongreika aunlo kubina kanaka ar Tripura tai salka Tripura borok khorongni break up ongre mani yakulo o je ar Tripura poila je charana hamjak tongmani S Deborma no ni no kubina kanaka poila je chala ba hamjak tongmani S Deborma borok khorokni logi baksake mane ke ob burui a chalai nogo thangai peka abongka laitang September masni 11 tarigo a burui a chalai nogo thanga pheba nukung kahamge khawai tongpuro eba ke nukung kahamge khai tomo jorao o je salka Tripura bobini x ni busaino kol khlayo haine saka je nini bihik angbai thojak chajak tai busa khipjak haine sawai khanarika bobin x ni busaino aboni yaglo tomoka hinba je a Tripura ba s Deborma borok khorne arai bosar hamjakle tomani yaglo je o chala salka mungoi batpar salka mungoi khorje chala bo ulta pulta samani bogoi borok nukung bai thaka hinke norok kamge wanchungni dije o salka Tripura mahai Tomo heme chalano Thomas khlainamo chung eba Thomas namo chung no comment sai didi tai je salka Tripura ni guardian bo o video nugoi tongkhana jora tongsini norok cheno phurungeke belakini bejar kotor ungna chance tongo tomai hinba khorokja buri borok bini hamjakma chalabai nokung khai tongmo jorabo bo je ungya tongungno ungu hinoi mahike samani bagoi borok ni nokung tabuk hinke baijak belaino dukho kosto tongo aburi hinke salka Tripura no norok toma sanamo chung sawai di belakina batpar lupsa angjak omahai chala borok ni guardian bo o video nugoi tongkhana jora tongsini norok cheno phungli phurungeki onek bezalo kachanai display norok nugoi namakna o batpar lupsa salka Tripura ni tabo norok no kamhe khanai nindi ang a buri bai tom kok saka aboni yaglo tomoka hinba je a Tripura ba s Deborma borok khorne arai bosar hamjakle tomani yaglo je o chala salka mungoi batpar
salkamoi khoroksa chala bo ulta pulta samani bagoi borok nukung bayai thaka hinke norok kamge wanchungni dije o salga tipura mahai tomo hemai chalano thomas khlainamo chung eba thomas namo chung no comedy sai didi tai je salga tipurani guardian bo o video nugoi tongkhana jora tongsini norok cheno phurungdi phurungeke belakini bejar kotor ungna chance tongo tomai hinba khoroksa buri borok bini hamjakma chalabai nukung khai tongmo jorabo bo je ungya tongmungno ungu hinoi mahike samani bagoi borokni nukung tabuk hinke baijak belai dukho kosto tongo aburi hinke salga tipurano norok toma sanamo chung sawai di belakina batpar lupsa angjak omahai chala borokni guardian bo o video nugoi tongkhana jora tongsini norok cheno phurungdi phurungke onekni bejalo kachanai display norok nugoi mankhana o batpar lupsa salga tipurani tabo norok no kamke khnai nendi ang a buri bai tom koksaka aboni yaglo tomo ka hinba je a tipura ba s de borom borok khorni arai bosar hamjakle tomoni yaglo je o chala salka mungoi batpar salka mungoi khoroksa chala bo ulta pulta samani bagoi borok nukung bayai thaka hinke norok kamge wanchungni dije o salga tipura mahai tomo hemai chalano thomas khlainamo chung eba thomas namo chung no comedy sai didi tai je salga tipurani guardian bo o video nugoi tongkhana jora tongsini norok cheno phurungdi phurungeke belakini bejar kotor ungna chance tongo tomai hinba khoroksa buri borok bini hamjakma chalabai nukung khai tongmo jorabo bo je ungya tongmungno ungu hinoi mahike samani bagoi borokni nukung tabuk hinke baijak belai dukho kosto tongo aburi hinke salga tipurano norok toma sanamo chung sawai di belakina batpar lupsa angjak omahai chala borokni guardian bo o video nugoi tongkhana jora tongsini norok cheno phurungdi phurungke onekni bejalo kachanai display norok nugoi mankhana o batpar lupsa salga tipurani tabo norok no kamke khnai nendi ang a buri bai tom koksaka aboni yaglo tomo ka hinba je a tipura ba s de borom borok khorni arai bosar hamjakle tomoni yaglo je o chala salka mungoi batpar salka mungoi khoroksa chala bo ulta pulta samani bagoi borok nukung bayai thaka hinke norok kamge wanchungni dije o salga tipura mahai tomo hemai chalano thomas khlainamo chung eba thomas namo chung no comedy sai didi tai je salga tipurani guardian bo o video nugoi tongkhana jora tongsini norok cheno phurungdi phurungeke belakini bejar kotor ungna chance tongo problem khakdo mane tabna agi wota angko agi mane an bla bethe tukang hamjak lai mani an extra mane kun ko ba ma la ya kho nuk la ya kho wasipuno okay agi wan ko ta angan besanyar hongkai september ni 11 tarik ko thango ka ang ba bai ko kang lai man to september ni 1 tarik kang lai cha mane ni x bai no kak lai jak september ni 1 tarik go ingke ni Cái khổ đã sớm là đến chiều bữa có sao mà nhỉ cái anh bữa hiện tại anh bữa sáng nhớ thằng bữa sáng anh bữa sáng nhớ thằng bữa hiện cái anh bữa chắc ta kamu kita bung ko bữa sáng sana chắc ta thì hình ko ang selama itu kah dengan ko pakai deh text pakai deh ko Instagram ti ko follow deh ko Facebook ti ko follow dengan nanti kita ni mana text ko khai tunggu cái sự càng hơn cả anh bữa sáng gần sang lần thằng anh bữa sáng cái gần sang lần đó cái anh bữa sáng cái phải bộ anh sao ta anh hay mà tao biết ta hari mang cái này cái hàng tao nói đã là cái chapu ada bo ini x sao ta na ini x mungkin Tomo ba salka real name kita mà sai mía tapi nombor nó kita salka no salka di prah ni sao ta nombor real name ta mà sai mía bo kai real name semaya nickname ke salga semana tana ang bono sungmani real name ka bin dolo khai real name ka salka no ni sao hapuna ang bo bin mu salka ya hadi ma tang go document so ang bono photo boi ro hodin chaman mu na bagai abro ro haya ma koi bo sore koi ma samja kan ro tabuk an bisai be hingke sung para 2 বছর ka khata tabuk subero te hingke 2 বছর ka jota 2 বছর 6 মাস ta nini present je busai tongmani mahai 2.5 বছর hamjak laijakta ingke no aboni 2 বছর hamjak me binna ko thangra permanent ta an ma sai an yang gander mu sai no binyang mu sai no binara na thangi tongyo ngap si tabuk ko sara kai ko slam de khabu so hai ko sai tong kai tom saga ba me yo kha an plan na sapo tra khne ni bore ang mai phoi sa wa khne busaro mu tham lai ta kai an tin ko buya bai thu buya sa ro khne sapo ta sla an bu sai yo kan bu sai bo dol jak ta
Hinki no mahai salga bai mahai kono hamya ungya khona. Ang bo bai mali maskri ko bin nok go udipur do udipur pura bo no para wa tir pra to eta bo chennai kam khai to chen ma chali na du bo kam khai to